Ya? Eh, kah ko? Nyoe ma. Ka puléh. Ka puléh neubi lé Allah. Alhamdulillah. Nyoe ureueng tuha nyoe hana teuingat keu ngon taôi bunoe puléh. Hana teuingat. Biasa ada nyang ureueng tuha hana teuingat nyan biasa. Biasa. Na teuingat masa-masa karu-karu jameun? Masa karu-karu. Na GAM nyoe? GAM na. Iban hana puraya glé nyan. Ya, biasa papan na glé nyan GAM karena empung. Empung geutanyoe awak uteuen jameun di lam uteuen. Ka keuh laju watèe picok tanyoe lé bajèe ijo jameun nyan. Talop keunoe kon, talop keudeh kon, oh, taplueng kon. Keudeh kon, taplueng nyan laôt dak. Taplueng nyan laôt. Watèe troh nyan laôt. Troh nyan laôt. Na ureueng tuha nyoe meujalo-jalo buet. Ayah, cepat kamoe. Oh, ka ilèe, ka ilèe kamoe. Buet keunoe, keunoe. Ya, kira-kira hana troh teungoh laôt lom, beutayôh. Kan ka seulamat. Ka seulamat lom limong droe bak plueng ilèe lé bajèe ijo nyan. Limong droe jalo, keudeh u teungoh laôt ju. Troh teungoh laôt. Alhamdulillah, ka seulamat nyoe. Alah na droe nenek. Dan bukan na droe kai teumé awak lôn nyoe jih ulèe glé. Bak keudeh ulèe glé kuda macam tu. Alah teumé, gak langkah keunoe. Alhamdulillah, bersyukur lah. Teungoh peugah-peugah nyan troh keu geulumbang raya. Geulumbang raya laôt muji hapi-hapi teubeuet. La ilaha illallah, ka lom keu nyoe. Ha, ya apa alamat hukuman apa bala urang nyoe? Pulé ka nyoe. Hana lé kau pikir, keulengan itu. Kamu tahu, kamu tahu. Bukan putih mana jih, kamu tahu, tajam, tajam. Ya Allah, ini berselamat, ya Allah, bila tong darah, ya Allah, akan nom si saboh lumo. Dan tajam. Kok tajam ni bang kau kan? Demi Allah, beutôi, beuseulamat kamoe, beutôi keudeh u darat, bak keudeh ulèe glé, meunyoe seulamat kamoe akan kamoe si saboh lumo. Reda, reda, reda geulumbang. Reda geulumbang. Kira-kira ka keuneuk udeb, ikheun lé ngon. Pak Tuha, ka jeuet neukayôh buet keudeh, u keudè ulèe glé lom, kamoe ka hana lé. Nyan awak-awak nyan ka jiwoe sang. Ka trok watèe muphom. Ka kamoe jiwoe. Watèe trok u darat, ikheun lé ngon bunoe. Hai bunoe, soe rhom kaôi di teungoh laôt, mungken kan hana, kan aku dia. Nyang kira-kira dan sapeue na. Ka kheun, hana, hana bukui lom. Na ka kheun bunoe meunyoe seulamat, trok darat, ka si saboh lumo. Kon lumo, sang-sang sameng lom na nafsu. Watèe kheun bunoe tajam, hana kontrol, hana bukui, nyan ka ikheun sameng. Hai kah nyang berhenti sameng, na pèng, hana. Bukui kampung nyan, sang-sang sameng. Sabab ilôn nyang mampu sang manok, manok na bukui lom, manok. Itu ni, sampai boh manok. Nyang dang kaôi bunoe meuikat janji geutanyoe ngon Allah. Pakon watèe neujeuet kuliah ka kon lagèe nyan? Meunan keuh lagèe nyoe bèk tajam that. Meunyoe kira-kira pih tapeubuet, kaôi. Ata kaôi jih kon peureulèe beuraya. Ikhlas. Walau 5.000. Ya, meunan kaôi. Buka. Meukaôi keuneuk bunoe nyoe hana teuingat geuhnyan peureulèe aneuk buat kaôi. Hana teuingat geuhnyan. Watèe nyoe malam trok malaikat. Trok malaikat nyak bithèe, "Hai nèk tuha, nyan puléh aneuk dara droeneuh dikarenakan meukeumah ngon kaôi droeneuh, Allah peupuléh. Maka nyan ka puléh neupeugah kaôi ngon Allah." Teupeugah lôn. Watèe teukeujot nyan, ka padub. Payah peugah kaôi, ék bui Tuhan. Kon, nyan ibi. Asai ka hai peugah ibi. Nan jih nyoe kita boh leumo bunoe nyoe trok ukuran deungon teungoh malam, kan? Tanyong nyan na, tanyong lé lom abang bingung-bingung. Peugah na trok haba lôn, kan? Peugah kaôi geusi saboh leumo. Meunyoe buet leumo na tanyong bang bingung, watèe buet laba pajan na tanyong. Hana? Ka? Malam singoh meulumpo lom. Malam lusa meulumpo lom. Lhèe malam meuturot-turot meulumpo dengan hal yang sama, peurintah miyueb bayeue kaôi. Ka keuh hai lé pike lé ureueng tuha nyoe. Bah lôn mita mantong ék bui tuha. Berarti meunyoe peureulèe ék bui tuha, nyang pertama harus tamita bui. Nyang peureulèe ék bui tuha, nyang peureulèe tateumé lé bui. Ka keuh jak-jak lah. Jak-jak ureueng tuha nyang rata uteuen ka bui kan. Meurumpok sidroe ureueng tuha, geutanyong bak ureueng tuha, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Peubuet lam laôt teuk sidroe nyan, hana biasa jak laôt teuk. "Oh, lôn jak seutôt bui tuha." "Keupeue bui tuha droeneuh? Droeneuh ka tuha lagèe nyan peureulèe bui ngon bui tuha lom." "Kon na, ilôn na kaôi, peureulèe bui tuha ilôn." Geukheun lé bapak nyang na lam uteuen nyan, "Hana peue neumita bui tuha, hana lé. Pakon bui inoe muda-muda ubé maté. Hai teumé tuha." Maté dalam artian hatinya telah tertutup kepada agama Allah. Nyoe kinayah daripada ureuëng tuha bunoe. Muda-muda bui ka abéh maté, hai teumé tuha. Meunyoe nyan curak bui lagée laju, jeuet keu bui. Hai ayah, jeuet keu bui nyang lagée-lagée nyan. Teungku, bèk nyoe keunoe keu teungku. Meunyoe lagée-lagée nyan keu, jeuet keu bui. Ha, nyoe. Meukeusud lôn peureulée peugah, hana lé bui muda. Bagi pemuda-pemuda, marilah lé geutanyoe untuk tapeukong barisan, jak u meulasah, setidaknya jamaah. Walau hana jamaah, neuikat tuboh neuh deungon seumbahyang limong. Karena ngeri that azeueb Allah Subhanahu wa Taala bagi ureuëng-ureuëng nyang keubah seumayang, hana lom pukon seumayang. Mi, meunyoe teukeudi, nyoe haba teukeudi mi lôn peugah, haba teukeudi kan? Haba teukeudi pancuri mé dua, nah. Nah, nyoe hai kan? Pancuri mé dua. Pane nyang meusti teuh? Hana keuneuk teuh, nah, nyoe pancuri mé dua. Bèk nyak preh. Panyang ni ron. Dah. Suami geutanyoe gohlom geupukon seumayang. Gohlom geupukon seumayang. Iban muphom teungku gohlom geupukon. Watée iban jenazah, ci neuperhatikan nyoe suami-suami geutanyoe. Nyoe, meunyoe nyoe iem, bèk lalu jipuyoe. Dia iem dah. Iban jenazah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bunoe kan lakoe droen hana ilmu. Bunoe kan hana. Hai, jeuet tuboh bunoe keubi kan? Hana berarti. Cok uroe watée ubak, ka trok ilmu. Rupanya, lheueh tuboh bunoe watée geuteubiet lakoe droen kan geujak keureuja. Nyan akai geutanyoe, watée nyoe Aceh. Ha? Lheueh beungoh nyan, lheueh ié beungoh jak u meunasah, cungke-cungke igoe meunasah. Duek abak drah, ha? Cungke igoe, tarék rukok ngon abang, lagu-lagu jinan. Ka kira-kira watée ka trok geuyue ngon ka geuneuk bang, ka geuneuk bang lôn, geucok silap ka woe. Bunoe dari poh 8 beungoh geuduek di meunasah sampai ka lam leuhu. Enggak, woe, geutanyong lé ma nyan, geutanyong lé droeneuh. "Abu, pat iban di meunasah droeneuh kubur mo?" "Hai mai, poh 8 beungoh phon ilôn ka di meunasah. Dari poh 8 beungoh lôn di meunasah sampai rab leuhu." "Hai, nyang keuh nyoe ka troh seumayang leuhu, pat di meunasah ka iban, kubur droeneuh mo?" "Ma kubur lôn di meunasah." Ilôn dari poh 8 ka lôn di meunasah sampai ka rab geubang leuhu meuntang di meunasah, lôn ka na di meunasah. Watée ka geubang, nyan bèk lé lôn bak jak gob. Jadi na lah gantoe-gantoe ureueng ibadah. Bèk lôn leubeh pih lôn tok lam syeuruga na hampa. Nyan lakoe nyoe. Nyan meunyoe nyan model nyang peureulèe lôn peugah. Meunyoe teukeudi nyan model. Hana lé nyang ingat, nyoe 12 tahun ke atas. Ha, baru 17 tahun ke atas. Haba. Meunyoe na nyoe neudok punyueng lé dah, haba nyoe. Meunyoe teukeudi. Lakoe di gohlom mulai seumayang, lom gohlom mulai seumayang lakoe nyoe. Ka? Malam nyoe taéh lom ngon lakoe nyan. Ngon lakoe nyang na seumayang nyan. Neutu'oh teutai, na tu'oh lom lupa céh. Cit lupa céh. Meunyoe teukeudi kan gohlom lom mulai seumayang bui nyan, malam nyoe taéh lom ngon bui nyan umpamanya. Kan? Hai taéh ngon bui. Rhot bak watèe meujimak, nyoe hana watèe. Meunyoe na neubeuet, pasti muphom bahasa meujimak. Kan? Neubeutôi lah lé suami di ateueh geutanyoe. Kan beutôi? Watèe neumeujimak ngon suami neuh teukeudi Allah, rhot manikam daripada suami droeneuh itamong dalam kandungan droeneuh, disambut oleh sel telur, maka reproduksi atra nyan dua jeuet keu cabang bayi. Kan jeuet aneuk miet. Rayeuk, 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 jeuet keu bayi, jeuet keu bayi, keu bayi, keu bayi, keu bayi, ka sikureueng buleuen 10 uroe. Lahé, ku aneuk. Mi, lahé aneuk nyan malam nyoe, ku aneuk. Geusong-geusong itamong labah. Ilôn meujan-jan kan, di Aceh watèe lôn dakwah padum-padum teumpat na nyang peuet-peuet neuk lam pruet. Jadi, nyan meurupakan anugerah. Dan ilôn hinan kan takjub, kagum ateueh keubeusaran Allah. Nyoe lôn peugah. Geusong peue warna? Itu pat teutab ngon dah. Allah Ta'ala neujadikan makhluk hidong itam, lam batée itam, teungoh malam klam, deuh neueu lé Allah Ta'ala. Geutong teungoh malam, teungoh dakwah, itu melok lam pruet itam. Udeb ureueng-ureueng putéh bak bujai ka itamong lam pruet dong. Hineuk itamong 3 minggu hana mulai nyan. Maka kira-kira apa nyan? Kira rahmat Allah. Khanduri mulod ilôn. Ya, boleh lôn minta arah besok ni, arah rezeki ya. Ya, Bang. Enak ka, Bang? Enak ka? Lahé aneuk malam nyoe, mi, lahé aneuk malam nyoe. Teuma teungku le toh. Ilôn inoe aneuk miet di Lucén ka. Lakoe lôn dari phon meukawen jameun, malam nyoe meusigoe lôn seumayang. Aneuk lôn lahé ureueng lôn. Watée lahé nyan malam nyoe mandum lôn. Ureueng bak mata geutanyoe teungku. Lam pandangan agama teutab bui, pakon dasar yah ibui. Sigoe-goe roh silap, sigoe-goe roh silap, kan? Pulang lé awak nyan, inan golom karak, bak jih golom kacok na uroe. Ka leupreh lé mahai, lôn balah-balah peusan peusubu lé di nyoe. Bit-bit aneuk hana teuntèe untông. Neupreh lé madat. Kacok ija ju barang jeuet. Neupreh, eh, hai bui, lôn keunoe. Nyan hana tasadari, hana sadar nyoe. Meunan cit lagèe angkot padé. Ujeuen ka lacok angkot padé bagah hai bui, hai. Ka hana teubui, ka hana lôn nyan. Tapi anehnya, aneh jih, geutanyoe watèe ikheun lé gob, ka na neugara bui rupanya, ayo, beungèh kan? Beungèh nyoe gob kheun, idong nyan pandang gob ka dikheun, dorong neugara jih bui. Ya, mani meutuwah ayah yang berbahagia, kon karena benci hati kon. Ata nyoe lôn peugah beusadar keu mandum. Beginilah pandangan agama terhadap orang-orang yang hana lom seumayang. Yang paling rugoe di antara nyoe mandum ialah sia-sia khanduri mulod. Nyoe bèk neuharap. Geutanyoe tapeugöt khanduri mulod, rab até teuh, untuk di Yaumil Mahsyar hana lé perlindungan Allah. Hana pat lé soe tulông, hana pat lé teunalakèe tulông. Melainkan dengan keredaan Allah dan syafaatnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe peuingat teuh. Maka deungon hana taseumayang, rugoe mulod. Ya, kon hanjeuet mulod, lagèe bunoe kon. Nyang ka lheueh tamulod nyoe hana nilai di hadapan Allah. Maka mi, mi, neudeungoe mi. Meunyoe teugeudi, meunyoe teugeudi, meunyoe teugeudi. Suami ni gohlom lagèe seumayang lom kan? Di mulod nyoe, di dakwah, di tapeugah macam cara riwayat-riwayat hanya mengenai ada buruan, han cit geutem seumayang. Abu seumayang lé. Seumayang ka nyoe kabuet dah. Abu seumayang lé, ka jamaah, droeneuh keu imam. Seumayang juga. Saboh watèe uroe Jumat. Saboh watèe uroe Jumat. Ibang di meuseujid. Ibang ka bak bang keudua. Kon kating, atau ka kating di ateueh mimbar, bang keudua. Keu lé manit ayah lôn deungoe subang. Ka ulok-ulok ka, ka pike keu bloe lé. Ubé ayah aku ni, ka pike aku deungoe subang. Kon memang deungoe, tapi nang tang hana deungoe, hai mantong woe nyang banyak untuk uji. Mantong sama-sama. Meunyoe nyan-nyan model suami nyang peureulèe lôn peugah, meunyoe nyan-nyan model. Nyan-nyan model. Malam lusa, nyoe malam nyoe. Malam nyoe lulu meunyoe, ka meulai. Oh, gohlom meulai. Teurimong teuh gob. Gohlom meulai. Malam lusa, hana lom meulai. Watèe lheueh meugreb suami nyoe ka geubri bak keudè, ha? Ka geubri bak keudè, geubri bak pintoe luwa. 2020, gantoe lakoe. Bak inong nyang hana gantoe, banyak nyata nyan, nyata nyan tu. Bèk cacat peugah bahasa nyan, ureueng gèt. Ha? Aji gantoe nyang bèk lé nyang nikah-nikah lam bab nyan nyan. Hai, ka meujaweueb tengok. Kok adeueb teuh. Kiban keuh ureueng-ureueng nyang ka awai dilèe ka neuwoe bak Allah. Watèe phon geutanyong man rabbuka, pat jeuet tajaweueb. Peue peurtanyaan man rabbuka, wa ma nabiyuka, wa ma kiblatuka, itu sesuatu nyang ka afai-afai. Melainkan amal ibadah nyang ka teudong lam jiwa, ruh geutanyoe nyang akan kembali kepada Allah, nyoe nyang akan menyelesaikan pertanyaan. Meunyoe bak afai, keupeue daya buet, keupeue na seumayang, keupeue nyoe, keupeue jih, ka afai nyan dah. Karena memang azeub nyang paleng rayeuk, di phon-phon that tanyoe lhôk lam kubu, paleng rayeuk man rabbuka. Glak daripada pertanyaan malaikat, maka yang lain pun akan lulus. Mi nyang meutuah. Mudah-mudahan nyoe jeuet keu bahan teguran. Teguran dalam kehidupan geutanyoe. Bahwa meunyoe kon deungon neupeugah-peugah acara meunoe tapeugah lé geutanyoe tuha, tapeugah lé geutanyoe tuha, geutanyoe dok lalée meukeurôi. Ha? Padahai nyoe adalah batangnya agama, bak. Kata mumat.